Yé, ada nasi ya. Saya nyakan ini. Iya. Saya nyakan dah loh. Sing, Bu. Lah, jangan nyakan nak lo. Pada sampai meli gén nasi. Wak suba dadi nak, nah, rajani nganten suba. Muruk nak bena nak. Muda ya bena. Muruk sing nawang matakon, dadi takon nah. Sing sajan lah sopan santun. Kéto lah jani pidan ké mémé ané jumah né jeno. Ngelah mantu. Cek pragat meli gén. Instan matanjén. Iban gén beneh né. Kadén dot ngidih dedar dah. Tanjén dah sing ngidih kala. Kéné abang lah mantu sing lautak. Sing nyak masara, sing matuané. Bag kunci kamar gén. Nyampat apa? Mapiring apa? Kacau dong lah mantu tawang. Apa orang Bu tuh? Mun Bu merasa dua ajin ya. Ini nak sing ada madua ga. Kalau harus ngerti umah anak. Eh, Bu, jana yang sing ngerti. Bak lu sing ngerti. Nyampat sing bisa. Nyakan sing bisa. Kemudian kalau terus sing nyemak-nyemak gaé. Pregat nyemeten dogén. Nyajang ngajana. Melajah jani melajah. Bas-bas di nak lo. Masa nyampat ké sing bisa. Ngerti nak bedik nak. Puap nak tua nyemak gaé. Nah, Bu. Yang menyuruh. Sing jatuang sing ngerti pia. Pang pia tersinggung. Ya, mara teka. Mara, Mek. Iluh ja, Mek. Tuh di tengah. Mai malu. Mai lu negak. Udah. Nah, ada orang. Mai, negak lu. Terus, dadi ban Bu ngidih, orang nak lu kurang. Engkén, Bu? Lajin ya. Muda patut nih. Semang bangun. Keren ya. Nyampat, nyakan. Agak ngil gén. Ayo nak ibu jumah ngwai kan Bu nek ngurain ading-adingin gitu ya, nak sing nawang aku soalnya kan anu belog gitu. Mesti ngurain ling yani, sing tawang. Nah, Bu nek ngading-ngadingin ngurain kan Bu nih fokusan jumah, saya jumah aja. Pang kuda boren. Ya kan menggaé sing tawang, Bu. Gitu nak cara jani. Nenek tuh ajak rasa gerusu sing ngidang, Bu. Ayo nak mara soalnya tuh. Gitu mirip nang cara jani ya. Bojoren, pregat nengil gén. Teka nih Bu lika ling di marga. Pregat meten gén. Nah, kudiang men, Bu. Biar jelek, biar kéngkén, nak Bu masih ngelang mantune, yang langkonane. Nak tuh nak udah diajin, udah diuruin. Itu paksang iraga merebat yang ada. Nak meduman hidup kudiang. Sing kéto, Gus. Pidan Gus matunang. Sing tan ajak mulih mai. Subané suba kal nganten. Mara ajak mai. Engkén kadén sifatné sing nawang. Ini apa panadénné doang. Yén ia orin, tersinggung. Men sing orin, ia nawang apa ya? Kala kéto, Gus. Ajin alu kuren. Men Bu kal ngorin nak ia tersinggung ia kal biin. Ia nawang Gus nyanan gét nyak ia tuut. Men ibu nak suba kenyel suba ngorin doang. Nah, men kéto nyanan tiang ngorin kurenan tiangé, Bu. Jani tiang mara suud makuli, kebo sajan tiang kar manus kali. Enjak anggota bin. Nyén kasebeng-sebengin kéto. Raga ngalih kurenan gena. Oh, ada membantu, nulungin. Ya, makejang orina sing bisa kan kéngkén carané. Terus-terusan kéné. Sing bisa kar melajah-melajah. Da patuangan cara tongos di umah bajang. Di umah bajang diang idang. Kena pules, kena kéné. Dini awaké ba madan makurenan, pelajahin. Da patuanga kéto. Apa sing dadi pelajahin? Amun to ba yang nuturin, ngorta, dingeh apa sing? Pura-pura pules apa kéngkén? Beluh pelih, kéné ba. Pesu munyi sing nyaru-nyaru. Nang bang beneh bedik. Aéng ba grogehané. Aéng ba gedé gerak luhé. Nah, yang ngresep ban munyin yangé tunian onan to jalanin. Amen sing ja, kanggo ba keneh luh ditu, kéngkén ja keneh luhé. Péh. Iluh sing ngerti-ngerti, Iluh, eh. Engkén, Bu? Cek pelagan cek pules-pules, dogén. Tengah kamar, ah. Nganu nak tua nyemak gaé. Lemah, peteng nyemak gaé. Sing ngerti nang bedik nang Iluh nah. Tak nyakan ke sing bisa. Ring ngudiang nah. Ngudiang men, Bu. Ya nak mula sing bisa nguda. Uli bajang sing taén nguda. Nak émék yang gén mak gaé, nyakan. Mesti yang jakané ya nak meli nasi. Da patuh nu umah bajang. Wak suba tua, muruk nak nyemak gaé, engkén ya nak, ah. Milu bener barang kéto. Da iba ga kanggo. Bangun tengai. Anak sing taén idang bangun semeng, Bu. Muruk nak iba nak, ah. Mat bané ngorin. Kéné ngorin sing, kéto orin sing, iba ga maurus padidi. Eh, ada telepon sana. Lu nelpon dulu, lu nah. Ini panak nelpon nak udah. Halo. Nah. Yé, nak engkén lo nelpon, nak engkén ya, nak engkén. Hah? Engkén. Ya, dot mulih, Mék. Iya, di nak mulih, nak engkén. Mara ke nganten bulan lagi mulih, nak ngudiang, nak ngudiang. Nah, nak ba orin, Mék, ba engkén, engkén. Nak sing kuat dini, Mék. Ya, nak sing bisa nguda dini, Mék. Terus ya, opak dini jak matua. Oh, lo opak né. Opak ulian apa? Ba orin apa, Mék? Opak ulian apa? Nak engkén ada, nak engkén. Hah? Nyakan yang sing bisa, Mék. Makanya yang di kamar gén yang ngoyong. Tujuh hari yang ke sisi. Pokoknya dot mulih, Mék. Sing dadi kéto, jeg ulah aluh nagih mulih, ha. Eh, wak suba ngantén, bisang-bisang raga ditu, nak. Engkén jeg patutné nak ditu. Sing dadi angon kena pedidi, ya. Da bisa ngambul gén, Mang. Nak matua to ngopak to nak biasa, nak ngajin adané to, ngorin men beneh né, pang bisa bena, Mang. Pelajin-pelajin raga ditu. Terus jani yang engkén men, Mék? Nah, kudiang mena. Kan Emék ba sesai ngorin luh pidan ke senu bajang, ah. Engkén Emék ngorin iluh. Melajah bena nyakan, melajah matetanding, melajah majait. Men engkén luh, luh kan sing nyak orin Emék, ah. Jani kéngkén jani nénén, ah. Terus jani yang engkén men? Harus terima luh, wak bejuang, wak bedadi nak ditu. Da cer nak cenik, apa dik ngambul, bedik-bedik ngambul gén. Pelajin-pelajin raga ditu, pang bisa bena ngudiang ja nak ditu, pang bisa bena nah. Matiang HP nénén. Ah, pang bo. Jak senelpon ya bin. Gampang nih. Akah ini. Nyam. Pakah. Aduh, minyaknya sana. Aduh, pang men. Yah, nyakan ya belum. Katok nasiné. Pakah. Yé. Oh, mulih, Bu, ah. Hah? Engkén rasanya, Bu? Nah, enak. Enak. Nah, kangguang nah, Bu, nah. Nah. Nah, nah, Bu, yang kemanjus selalu. Pakah. Eh, Gus. Iya, Mek. Tuh, masak. Pakah jan. Tuh, masak. Nah, kanggoang lu, Mek, né mara melajah. Kanggoang malu bakat pakehan, Dik. Boja kanggoang, ah. Yén sing daar, pedalem. Yén daar, pakeh. Nah, kanggoang-kanggoang gén ja malu, nak mara melajah, nah, pakehan bedik, kanggoang malu. Nah, kan dorian sambil ngading-ngadingin tuh. Nah. Iya, mara teka dah. Mara, Mek. Adi selid dah jandi. Apa bahanné kuangan di gudang. Oh, gitu. Oh. Oh. Kan iluh dija, Mek. Mara dini. Sing metén ya, nah. Ah, oh. Men éngkén mantuné. Nyak di suba ya masak. Merasa uyah, sekarang ban ngorin lagi. Nah. Apa sih ndak ada orin? Apa kan ada orin? Anu melajah lah itu ada adingin. Gitu, wah. Orin kerang bang orin kéné. Nah, gitu. Nah, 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 agian. Ada adingin gini, Mek, anu, muruk dén tuh paksa sing ngidang. Anu jelék aban bedik ka kanggoang. Nah. Penting nyak ya magaé gén, no. Dadi orin nyak magaé. Nah, kanggoang malu muntu. Au, muntu gén, no. Padahal né dong kebus kar mesti awan anu, Mek, nah. Nah, nah. Kebus aja, no. Nah. Mesem saja nanang kurenané. Wih. Aduh. Méh. Mesem kurenané, no. Wih. Mesti metété béné. Wih, mesem kan. Wih, bangun, wih. Loh, bangun. Wih, metété. Wih, mesem saja. Duh. Kenapa sih, Bli? Jangan kejut, mungkin gini. Mesem san, no. Pules metété. Batis daki bén bisa bebelah-belah gitu. Dan mana sih kan? Sikatin batis itu. Pules jeg aing bisa tété-tété ané bodé-bodé gitu. Ih. Udiangan, Bli. Ya nak kenyel, bes mara san sun magaé. Kéné. Paling ngidang ngurus iba kalingan. Sing jeg kéto, paling ngidang né mantan nang mesugi kayak gitu juga kati kéné lo. Pules mu podé-podé mu tété, batis daki gitu bujeg. Kéngkénang ajak pules kena nyangkutin, Bu. Wih. Ini nawang saya anak kenyel. Aduh. Boleh kan, bodoh. Sebagai rumah tangga. Bodoh ketang, boleh batis nih, ben sila si podé-podé kati, bok mau gambring-gambringan. Aduh. Tadi kéné nglakunan. Eh, Bli, nak magaé rumah tangga tuh nak kéweh doang, Bli. Kadén Bli aluh mara saman gajih. Anak tugas randa-randa tapi inget ada awak mentak nang sikatin, cakep kamar sikatin, batis itu, itu batis sih. Sing aji nina. Degilan kita nih, rawat nih banyiné éngkén ya, resem kéné. Pang demenan apa kunané ngoyong jumah. Wéh, Bli. Udah mara nih ngomong kéné di. Jani mara tepuk tiang kéné. Batis daki, tumbéné nolih batis daki. Resem. Wéh, Bli. Éngkén bidang uber Bli gas tiang nu bajang. Jani betua kok nyan cacat Bli. Jelék, kuné batis daki. Tétéh. Saja rawat ibané nawang. Udiang rawat iba. Dekat resem kudu sekaten batis sih. Tawang Bli kayaknya éngkén. Magaé makepu, si nyampat, magenep ya, mak gaé. Bli enak-enak kan santai. Lu nek sama yang pidan ya jani. Pidan sing tepuk pati kanong kéné toh. Pidan aluh, pidan rawat iba jani. Ngurus Bli, ngurus panak. Kéngkén panak irang ngurus iba. Yén tiang ngurus iba, Bli sing ngurus jak panaknya. Oh, sedikit tidakné bersihin awang ngacang pules tuh ke kamaré. Katin batisi. Nawang Bli nak kenyel. Sing, sing nawang, sing rasané kenyel nih. Biarpun Bli magaé, magajih. Tiang biarpun magaé sing magajih kéné. Nu kenyelan tiang kén Bli. Kéné unduk nyiné bisa cang ngalih lénan di sisi. Oh, ngalih lénan orang Bli. Béh, nah alih ya. Ngalih mesti di sisi kan ngalih. Daripada nyak nyi sing ada ngorin, resem kéné no. Coba bang yang leb bulan nah. Da bang yang mak gaé. Urus ba panak, apa didi. Ker mapayas yang. Nyén menang. Beli mara dang lah ngalih nak luh besik kan bo aéng sesombong aja. Yang lima ngidang alih. Mula nak moni sing bisa bersyukur beli awang. Hati-hati lu ya, beli. Desan ya kita nak luh. Sekali nak luh sakit hati nak jeg nyajang. Inget nyén itu. Desan nyampahang nak luh. Aja nak. Mak kita nak luh. Cara nak luh lagu sing ngidang diam sama. Begitu Pak usah munyi dia. Eh, dan lagu ini awak Pak usah munyi. Wah, bang jangan. Mbak ya benah orang iban. Tidak menandak jumah dah. Yang kumal kita. Lah, bedek. Nak luh sem. Terus orang tuyuh, kenyel, mak gaé. Rawat ibu sing ida. Dan mitos nak luh ni. Nak moni ni gaé anu. Ang. Bih, aéng ciplak ané. Basang gedé. Adén ja beling tau mapepal basang né. Mereka tiang jelék. Aéng buk ngalek tiang, tiang lah panak. Terus memang tiba nganten sing di lah panak. Nyén dot kéto, yang sing dot sing kéto. Eh, nu masih besik. Ya. Kopi sik, Luh. Nah. Ayo beli kopi nih. Ah. Wah, kemas kopi nih. Beli. Beli. Kéngkén. Pengen. Apa sih ajak apa? Apa timbang mareng anu apa? Kéngkén, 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 kéngkén. Beli. Apa? Saya nyoba tes tek, Beli. Konen misi. Terus tuh kan orang kamu libi tuh kan itu. Pang kéngkén sih. Men kudiang mémék kamu ujud gén terus lima tiban raga nganten telah nak cenik. Nak tua nih nak mula agak cerewetan. Entu terus kamu paksang, iraga nyegan dah. Kan yang lek terus orang ini gitu kan. Nyén, yén apa dah tu yén ker anu nak ide bang anu ah, yén begantina. Nyén dot kéné, kan yang sing dot kéné. Dan terus tuh ada takon anu. Bahasa raga nyegan awang raga kenyal magaé kamu mun di kéweh ningang munyi. Itu tuh awang nak tua biasa gitu. Yén begantina nyén awang. Tuh ada ya nak yang sampai 30 tahun tuh kamu main ngaba pejati. Kamu kan sing ninga, aku kan nih terus ninga tiap hari gitu. Nah, nyanan aku ngomong. Pedih kita. Aku ngomong aja ibu nyén. Pas yang tuh kan tok bahas topik, negak man kopi kadang nang nasi goreng. Tespek, tespek. Sing dadi kéné, sing dadi kéné, nak tua kéné, nak tua kéné. Ini raga merebat. Nah, kamu nak ngomong aja, nak ngomong. Nah, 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 aku yang ngomong. Dia boleh kamu dulu tahu. Ngobok tespek, tespek orang apa? Wah, kemarin nak terus ada orang lain aja. Nak udah. Apa kok sadu anjak kurang yang? Ngorta apa? Mana dingeh orang beling, mandul gitu? Ya saja ya. Engkén mana? Limang tibang kéné ngantén, sing dadi ngelah panak. Terus pang engkén ya? Ngalih biin. Wah, ngantén orang biin tuh. Benar. Baik. Mémé nak dot énggal-énggal lah cucu. Ngantén énggal-énggal. Sing gitu, Mék. Perlu lah cucu. Sing, karena mémé aluh. Nyuang nak aluh biin. Eh, mbak lapis. Encana mana? Sing ja gitu, Mék. Tapi liu ngelah pipis karena aluh-aluh, cak aluh-aluh gitu ngalih kurenan biin. Banding kan kéné bekung. Sing bisa yang nemin mémék kéné terus ngaduk-ngaduk keluarga yangé. Jani kurenan, jani orang bekung, wén kalau nganténnya jang. Engkén mah sing bekung, limang tiban mah ngantén sing ngelah panak. Sing bekung adané tuh. Ngadot mesti ngelah cucu. Mémék kéné, kurenan kéné yang paling adané. Gus, bangkung nggak bisa ngelah panak nenem. Duh, indah kemu nak mémék. Adi kan sing uan turunan tuh. Benawang, adi sing orang udah kemu. Tuh bangkung, bangkung indah ajak kurenan yang aja mémék ajak tidong-tidong ajak nih nan. Karuan ngonyang pas ngencan awakné tawang. Tadi sing ada musuang cecek sampai nih. Kuda kadén lah pipis. Mémék kira ngitung-ngitungan nih. Iya, harus hitung. Badah. Berat kasusnya nih kéné terus mémék. Nah, 5 tahun sing ada apa? Mencari itu kan dia yang ngantén, Mék. Panggus pangawang. Pangawang. Tugas mémék ini nanti sebagai orang tua ngalong panak tuh. Ngantén matata tuh mémék lah hitungan ini nanti. Ibu ini juga pas terlalu apa nah? Kolot pemikirannya, Wang. Ijan ini kan kolot mau rin man benah. Iya saja yang di sing dadi ngelah panak. Panak iya nyanan sing dadi ngelah panak. Dia. Kita mara ya. Terus lagu udah kamu banten. Pang lah keturunan. Apa orang ibu tuh? Tiap hari tiang mau banten. Kondén jalan tiang bawa keturunan. Udiang. Demen ja ibu ngaé tiang uyut, pas tiang banten, selain dindenan biar nanti. Uyut gén ibu. Eh, Bu, besok tiang banten. Niki kenal ke Bu ngorang ja ya? Nah, orang man benah nih. 5 tahun ngantén sing dadi ngelah panak. Eh, Bu, kita nak sing dadi tagih nawang, Bu. Ayan seken yang sing dadi ngelah panak, panak, Bu, yang sing dadi ngelah panak, engkén. Yah. Nyai sing dadi ngelah panak. Eh, Bu, man Bu seken sing demen ja yang. Orin panak Bu nguliang tiang. Peh, akan keneh nyi nuding-nuding orang tua, eh. Men yang orang mun benah nih. Wanian nyi jani ajak orang tua. Kéné ya, Pak, kéné benah pantes dadi ngelah panak. Eh, Bu, mani orin panak Bu nguliang tiang. Terus tiap hari kéné yang sing dang sing terus. Konéan ni kalau gaé asal jebot kalau gaé ke orin. Nah, orin panak Bu nguliang yang. Bemani ba tiang magedi di sini. Nah, ingat munyi ya. Halo, Bli. Mani yang idang mulih lujat nah. Kada omongan penting. Masalah keluarga. Nah, pokoknya mulih aja. Ih. Kenapa, Mek? Ini dek. Minta masalah lagi ini, Adi. Kenapa ngeling? Nak sebet, nah. Hah? Sebet lah mantu. Kenapa, kenapa? Itu ya, luang-luang, damping. Nah, boga kan gedé ya. Dek lek munyi mantu, ah. Wah, dek Loh. Sing ada-ada ndik sembunyi. Kenapa to jak mémék jak terus adi melinglingan adi? Masa masalah keturunan gén to orang. Biar biin to to. To gén orang tiap hari nyén sesakit kuping ningeh. Bah, aku kan mau nguntung orang, dia to sanget ange. Nak to sing dadi tagih, sing dadi uyutan né kéto to. Sing dadi tagih né kéto. Suba ngerti, jadi kamu ngerti emang kamu lebih muda kena tua. Sing idang yang beli. Terus? Urusan kéné sing idang yang. Ayo beli ada jumah, nak sing ada beli jumah, terus yang ketang beli. Melali nak yang pas pesu kayak ijo, boe, se timpale kan. Oh, melali orang tiang beli. Iya, melali nyén ngurus jumah. Nyampat, manting, masaknya orang beli. Gini loh maksudnya, jadi kepagatan dari jumah malu. Madak gini, pang magedi. Alih be pang kéto kan, pang magedi juga lain dini. Pasang begedak. Mémén kamu nih ngai yang Bah, tadi kamu melihat mémén aku nih, di? Men, nah béla kan terus mémén beli. Bukan béla. Kan beli senawang kayaknya jumah. Bah. Coba beli di posisi yang. Coba ngoyong jumah cepok. Lain bedingah engkén-engkén mémén beli cepok. Kamu nih sing bisa sih, nganu ang. Pak tua nih sangat ang ini. Nyak Israel dulu wong kok dene. Orang ngalih bener ben telu. Ini kita setiap hari, padeh sih. Nak kencana sebado. Gunung boh mau gitu. Coba pagi. Tidurin. Bah. Gen tiang bat-bat. Tungkas kamu, aku sing idang mau ajak kamu kéné nah. Empas ribet. Nang gitu main liang ya. Lah, kena kamu nih mau deh lah itu. Males banget. Jadi orang bengkung. Nah, yang gitu kena beli casu dini. Gedé banyimu. Wah, ijo lakuné luané to. Oh, magedi. Pang, bah. Dan jumah aja uyut dan sakit nasi ngalan. Eh, bidan kan ngeras surat, alih surat. Surat apa kali? Ini kecerai. Wah, mémén enak lagi nak sing lagi nganten tempat di désa deh, di adat. Udah ngalih surat, Ben. Tuh, itungang mémék sih. Pang malu mau gedé. Am bedek itungang. Mémék itungang uyut. Udah betul urusan ah. Pada kalau ni pang magedi, wani-wani ani berani ngelawan cang. Tuh, bupah. Oh, yé, tumbén mai lali. Awak lali. Enggak lu. Aduh. Kurang ijo, tumbén idiang mai. Rumah yo. Dot lali gitu. Oke. Emok kopi. Aing. Téh. Aing sih. Nak engkén do, tumbén yo mai. Apa men? Padeh jumah tuh, tuh orang aja ini. Apa ora? Terus tuh gue takon sing lah panak, sing lah turunan gitu, tang. Anak gitu seri tagih. Terus ya tanggung mau yang Sama tua nyam tuh. Gitu nak seri tagih, yang dari tagih. Eh, sadar nak konyang nak semua lah panak. Ya, Agus masih gitu, si mémén bélo. Nah, mémén terang bélo. Bu, juga kan bang mah pengertian apa di met banget itu. Ketang yang terus setiap hari. Terus jadi kéngkén ya, iya, Gus. Gedé yang di situ. Jauh kan ngoyong. Nak mau ngekos masih dini. Nah, aku alih-alihin gaé malu. Ijo lah gaé. Pang sing gén mulih kemu bin. Ini ada benarnya matua sana ikut campur. Harusnya dong. Nah, gitu. Ada dua kan hitungan. Terus setiap hari, terus milu aja bunyi ya orang. Gitu kan. Mau kan pisah aja matua ngawang ngekos. Ya, Gus nya ngekos ya. Sing nya. Pasti matua ikut campur. Rusak rumah tangga nuang. Nak ia nak sayang ajak mémén-mémén terus béla. Ayo jak panakné, terang ia béla mémén. Mbak méh, yang ajak utuh méh. Aduh. Beli aja, Mbok. Di tengah, sari. Jadi mau ngidih, lantang mau basang. Lihat malah ditu, nak ditu raga makuren nuang. Sing idang, Mbok, sakit hati terus kita maunya. Nah, tuah kéto nak makuren jani ia jelék, kan sing melah. Pokoknya sing nyak kemu biin. Sing dadi kéto nak makuren adané. Nak ia sing ngerti masih Agus, Cuk. Nah, kan ada ngadeng nak é. Dengkik-dengkik, dengkak-dengkik kéto kan. Ya kan sing nawang kén méméné ia jumah. Nah, lemes. Ia bisa ngopak gén. Kok ia nyak mulih. Kija kelaku. Ngalih gaé yang pang sing yang kemu gén biin. Mbok sing ikut campur, oh. Nah, kéngkén kena luh jani. Mbok sing nulungin liu masih. Mbok mesti kéné keadaan mbok ini, ngelah panak cenik. Kéngkén kena luh jani. Pokoknya yang sing nyak mulih gitu. Ngalih gaé. Oh, kéné kan luung. Sing ada kuren, no. Didian kan ngidang nyuak gaé. Pén ada ia dini kan sing dadi ngogén, no. Oh, luung. Kerja raga nyemak gaéné, nguap piring, manting. Kenyel dah. Dadi bapak rumah tangga dah adané. Kerja nyemak, kan nyemak gaéné. Ane ia nyemak anu kéné, timpalé orin kéné, kurnan orin. Gaé nak luh sebenarnya né. Luung ba kéné ya. Cuma ia dini, panak sing ngelah. Apa mun kéto matongos dini? Pang ia magedi. Jeg ruwet laksanaan nah. Jeg makejang sebab pelih. Jani yén bélain kurnan, mémé sing cocok ka kéné ajak. Yén mémé ajak, kurnan mamiut ka kéné. Kéweh mula anuné. Sebab pelih mula anuné. Tawang ruwet kéné kéweh mula adané. Kén bélanin, kén ilunin. Ini wajah dengan teh no. Kepala ngelah kurnan. Ngin ngorin ngalih né kéto. Leluung nak alih nak. Padi cager nang diang. Blong lol kéto ngalih kuren. Gunung ngalih kuren kéto. Leluung nak alih nak. Panak sing lah. Né apa kacager? Jani leluung alih. Bin orang ngalih ni lénan milihin. Au menyak mani luan jelekan kéné sabin. Bin gedé gaéné. Orang jak kalih raga kurang raga né. Mu balih mu. Awas lu yang to main ah. Juari gé biin mai. Sila ati ya. Oh ya, dul dinan munyi, Mék. Dul bin ikut campur masalah kokan yangé. Bang, be yang rusak jak kurenan yangé. Dul Mék bin uyut ini yang belelah ngalih ya. Tuh, akan bakat ditu. Oh ya, ini bang yang rusak jak kurenan yangé ngomong. Dul Mék milu-milu bin. Ini bekuh atiku mulih nama. Jut ya nemen-nemen. Tuh, kurang ketang kamu nih. Ngoyongin daripada kamu sing ada aku kéweh nah. Aku nak bengong orang magedi. Baca gitu nyampat, mau prabot. Aku nih mak makejang, aku orang magaé bin misi. Tengin kan ngoyongin bikin ini. Tut makan-makan apa ya anu nih derung wange. Mani gén bin munyiné jelék-jelék. Dé runguanga gaé jemak. Juga tu pernah pesu kena yang penting gaé bawa pragat. Nyel aku nyemak gaé né, tekaling magaé nyemak piring, magenep nyemak gaé né. Oh, mara beli sadar. Ibi puané engkén, engkén beli bangetang yang. Misi orang batis kakak aja magenep. Biin tu bahas kamu nawang, tu bahas ruwet lagi lantang biin. Eh, beli. Tawang beli, ya nak luh tu. Dosanya ni ibi puan. Ada 5 tahun, 4 tahun, nu inget. Sakit hati tiang nawang. Nanti tu bilang tangan. Lagi yang ngidih pelih, yang ngidih pelih. Sing maku, sing kurnan, patuh punyang. Iya, yang sayang jak beli, sing nyak sih yang mai biin. Ulian tu be, aku sayang. Beli rayu engkén né, banyak gén yang Sing dingang yang malu. Karena ulian sayang itu begitu aja kamu mulai pasti bakat aku ngalih ban. Nah, bayang beli kesempatan. Biin gé beli yang indah munyi lek dengan. Nah, isi aja main aku nih. Ini dia pelih nah. Nah, dengan berharap men beli terus itu, dengan berharap yang mai gén. Nah, ngambil kita dulu lantaran ngambil nah. Sing ngerayu prabin. Mani gé bisa cerai. Beli, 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 beli. Ini. Engkén, bangun, ai. Apa, apa? Oh. Beli, beli. Yang beli. Hah? Yang beli. Masa? Beda anu kamu? Ini. Wih, yes. Wah, beli sekarang kamu? Iya. Wih, ya. Terima kasih nah. Aduh. Mek, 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 ada orang, Mek. Orang apa? Tahu, Mek. Antap bagi mau munyi. Eh, dengar lu, Mek. Ada orang, Mek. Orang apa? Kuda yangé beling, Mek. Oh, beling. Emang cucu jani. Nah. Duh, beling ini. Duh, ya kemana, Mek, nah? Nah, nah. Ngidang usah bangkung tu ngelah panak. Adian biasa ngidang ngelah panak. Ngidang mesti. Nah, utuang malu. Aja pesing. Ngelah panak. Oh, gimana? Eh, beling buntung. Iya no. Iting di lemo. Po tuh. Ci ya beling buntung. Langsung beling buntung. Nah, nenem lah panas sih itu. Ini mara beling buntung ayang. Aduh. Oke, anak. Loh. Loh. Oke, Mek. Mai alu. Enggak alu. Nguap nengain klemik apa? Ya, beling buntung gaé yang ajan. Nguap yang majait dah. Idan ibu telung muntung kan, ha. Dia lekat sampai mak gaé sing kita, ah. Njak beling muntung jagap do ayang ajan, ah. Sing dadi manja-manja kita beling. Manying sing dadi. Biasang-biasang dia, nah. Lu ngencah deh. Pah, gaé muntung kan, kali ngencah, eh. Eh. Cocok aja nyemak gaé aja bareng megedi. Encah ujung-ujung. Itu. Yang cerewet nih di matu. Kecang beling sing beling kelapat nasi ini nasi. Eh, keluar ni ngencah apa ke besuan ni mari mandi? Ya, deh. Jam ada ngencah to. Iya, udah beling muntu. Apa kali gebar-gebur? Aing kacip mara dini. Ada kacip. Kamar mandi mungkin. Loh. Loh. Nini kacip paling ngalih kacip. Ih, mara sing ada. Tinggal nak ah. Bang sing ada gano kamar mandi, jam kamar mandi. Matane jelek aja nah. Ento ga sing tepuk bane ngalih. Duh, nyampat yang bae sugog. Sing bisa nyampat. Aja nih, duh, tak nyampat kan sing bisa bae setelah. Oh, lukluk bae seh. Ulian lah aku nyampat. Dini ya aku nurak ke bae seh. Eh, udah ngepel. Pesuan cak magaé marang ngepel. Nah, gara-gara gak nyipau. Bu, ring dunia sané Bu jok pelih ké sané yang magaé, bawapin pelih. Carané sing beneh. Sing wapin pelih duén. Pangkén bin yang nini. Carané sing beneh makané pelih. No, nak makané bo ngepel. Sing wapin, lagi wapin. Bawapin ada kan orang. Besabar leng duni, besabar leng duni. Sing diurin bang, mak bin gaé. Bu, yang kéné unduk, yang magaé kéné pelih, kéto pelih. Suud yang ngopin, Bu. Didian, Bu, magaé. Yang besabar leng duni. Harusné sayangin nak mantu. Oréné beneh-beneh harusné. Sing kéné carané. Mara yang mendep-mendep kéto kadén, Bu, yang sing gedeg. Sakit atiné, Bu, kétang, Bu. Woi. Engkén to? Engkén sing. Né jak uli diwang glarek, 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 glarek kéto di. Nah, engkén, nah, engkén né. Né kenapa, bin? Nah, negak malu ngoto jang kajak. Mémék kéto bilang tuding, bilang tuding. Nah, engkén né, Mék. To mémék kamu takon. Nah, makanya kamu negak né malu dini né, eh. Né, omak mobot kéto jang tudang tuding dadi sing kéto dong. Nah, main negak malu dini negak. Jadi kéto ngoto. Oi, woi. Wah. Kéngkén ajak ngoto nénan. To melai beni menep. Nyén ajak ngoto mungkin ini. Eh, loh. Kéngkén melai ke kamar itu. Kéngkén maksudé ajak ngomong, yang melai ke kamar. Éménmu takonin. Kenapa? Sebilang kalian dia menggerengan kan kayak ini. Yén cang orta emang beli percaya. Men bebeneh munyiné. Eh, di sing nepuk soalné. Sing dadi sing kéto nawang ajak ngoto ditu negak, misalkan sadu arep luung, tepuk masalahé. Mémék ajak ngoto menep. Luh ajak karo ngoto melai ke kamaré. Emang beli nawang engkén sifat émén beli yo. Melah gén tepuk beli émé yo. Bar anak tua kan munyi-munyi duén, terus sangetang pedalem né nawang. Udah kenapa né kéngkén? Diarep beli manis munyiné. Nak mula luung beli tepuk émén beli. Diarep yang kéngkén, sakit hati kan kayak nah dia ya. Nah benehan ki nganu, Mang. Benehan ngomong nyatu apa anu masih ngidang oyong gitu. Pak mobot kéné, pedalem né kayaknya gedé kayaknya bin. Percuma cang mau munyi. Terus kéné ke kéngkén ada né. Né panak muni Mang Lekad. Ya wah, kamu ajak ngomong kéné no. Ih, kurenan sané teka to nah. Ya, 11.30, no. Apa gaé kamu to? Sa. Wih. Sing lebeng asliné né. Sing bedik kan, Bli. Jam emang darah. Nak sibuk yang lain tuni, Bli. Wih, kali jani koné bakat nasi né timpal kali magaé kar makan. Kéngkén carané ngalih nasi né jam 12 sebenarné né. Ngadén ja ya nak sibuk lén tuni, Bli. Sibuk-sibuk apa nasi koné lebeng jam baé. Sing bedik gén. Apané kali nang to? Lebeng né. Sekali jani koné ngalih pragat nasi né, nah apa orang kéweh ajak ngomong kéné nah. Wah, adén ja, Bli. Pang, yén kurenan apa kal jani kok garang-garang nasi. Medem kan enggak na jumah né. Sisil makan. Jani kok garang-garang nasi. Udah naluh, udah naluh, udah. Mang mak gaé kéné kéto. Nu gén mesti pelih. Mani to. Nguyut duén. Sing tawang kéné gaé. Ayo di posisi raga. Oh. Mani sujud. Nawang kéné peliu gaé. Kéné nasib nak luh nah. Loh. Loh. Ya, Bu. Mondénga mang ulah timpal nang tuni loh. Apa kali magaé nang tuni mana? Loh, iya, nah. Ndok ada gaé nang tuni mana? Mondénga mang ulah timpal. Loh. Ya, Bu. Nalu, Bu, nalu. Nu mula sing putu nu. Engké, Bu. Eh, bongol, ni sing ngamunyi. Udah gaé lén tuni. Sing ngidang ngulah tipat sampai. Ah, sibuk yang lén tunian, Bu. Putu ngeling gén. Maan nyusin putu, masak, suyut bin jak kurené mara. Sing maan sing ngoyong yang duni, Bu. Sing dang lah tipat Bu, oh. Bukan minjot mak yang, bukan minjot. Pantes nyi uyut nang jak kurenan nyi, kalau jani nyi sing pragat ban nyemak gaé. Benar. Aku diaman, Bu. Ya jak didian mak gaé, lah lima dua kéné. Sada nak nguapin mak gaé. Itu kan sanda urusan cang. Penting gaé suba pragat. Nyi lah urus to ana, penting gaé jumah suba pragat. Yén dot, Bu, pang aluh, pang énggal mak gaé, bantu alih nyak, Bu. Peng! Aluh aja bungut nyi ngalih pembantu. Nyi nyak maya. Nah, terserah Bu gaé bejani. Menyak Bu ngalih pembantu. Nah, men sing-sing. Men sing, men sing ya kanggo amunian gén. Med be yang uyut, Bu. Ani jak uyut be nah. Mantu apa kada rotoan mana aja uyut mesti bersambung. Ba. Wah. Eh, bapakmu nggak pulang-pulang. Eh, Tutu. Eh, yuk buat cucu dulu ya. Yuk, kita mimik cucu ya. Udah mandi, udah ganteng. Sekarang mimik cucu. Aduh, ntar ya. Aduh. Ntar ya, buat cucu dulu ya. Yé, telah no. Habis cucunya, Dek. Nah, mana nih? Yé. Ini jani nih baru mulih, Dek. Engkén, Bin? Né panak manying. Panak, panak né bakal pules. Né malu, oyong malu. Apa? Né panak manying. Panak bakal pules. Misi mabuk, misi bin teka. Engkén, Bin, engkén? Pis susu sing ada. Bin, lagi pis susu, bukannya kan bang. Mang pis amonto, kondén bin ke dapur, meli bas, meli dalang nasi. Udah cukup. Cukup-cukupang deh lah, susu telah nyonyoné kamu kena. Lah nyonyo ke panyangking engkén, Bin. Itu nyonyoné, Bang. Nak sing nyak nyonyo. Eh, pidan aku. Mémén aku itu titisan banget, Bang. Ini jadi besusu. Dia nek patuang pidan jak jani. Zaman be modern nu sing ngitungang cara pidan. Ini ke jumah kan kerana kopi wak uyut ya kamu tuh usah malah didian. Eh, kerja dian tuh. Aduh. Ih. Eh, kekejal tuh. Rusuh. Pas marah teka bin su. Bang, lurus camek tuh orang anu peragatan. Apa kurang sedungo geno gitu. Loh. Loh. Engké, Bu. Mau sembarang teka kurenan, nah. Apa leb su bin? Ya nak mara nagih pis susu, Bu. Si uyut bin si. Kan ia bawa bang pis. Lah, bang untu. Boy, ya bang pis gasné matus. Mau beli susu, susu betelah jani. Ondén bin ke dapur, ja cukup monto, Bu. Sing cukup bannya pis monto. Megaé kudiang di pembantu kudiang. Idih aja bener kena muani. Yén yang orang Bu megaé. Nyoreng empuh. Bu yang empuh cucun Bu ah. Nyak yang megaé. Dicak orang nyi empuh. Ajak dia megaé kan. Sing lah panak ah. Demen nyi ngaé ge ana. Ngajak nyi sing nyak ah. Adi kéto mau munyi di. Nang ngelah matu lagi aluh, gén ngelah kurenan patuh masih lagi aluh. Ada sing nawang perasaannya dini engkén ah. Dicang ajak nyi mapitung ah. Kurenan nyi ajak mapitung ah. Masih ibu ajak yang mapitung ah. Nyén mah yang ajak, wak Bu matuan yang eh. Saget manipuan, saget Bu gelem. Nya ke ngrunguang, masih tiang nang ngrunguang, Bu. Anak Bu ke orang yang ngrunguang, Bu. Penglincak gitu kayaknya. Eh, lemone. Lem pidan sing ten gelem. Tawang. Eh, Bu. Tadi sih mau ngomong gitu, Bu. Aja nih nu seger. Sing tawang be manipuan engkén. Bu, wak betua, Bu. Melah-melah sama munyi, Bu. Yang tadi sih ngomong gitu. Men cang gelem, sing masalah, dokter liu. Iban nyi gen urus. Decang urus ah. Nah, menang Bu Yani. Kalau ingat teh minyen Bu itu nah. Nah, munyin cang terus kalau ingat cang. Lo, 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 lo. Lambang tuh. Ini ada dokter koné nagatin. Pin jani jerit-jerit kéto. Tau munyiné malun terus inget cang. Pang baju ngucah kéto di balé. Tuh yang lah panak, tong panak ngurus mémén. Ba sakit atin cang ba sing nyidang. Ada apa tiang sadar? Banyak tiang ngurus yo. Jahat kéné cang nah. Apa iya cang ngaé cang kéné nah? Iya cang malunin. Ya sing iya malunin sing kéné sing cang. Stres, pang udah urus aja. Med ngurus. Bu. Bu. Bangun, Bu. Mék bejegég ya ni. Luh. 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 Aduh, Bu Biang cang.